Au te awa, ko te awa ko au. Tata ki te 150 tau a Te Atihaunui a Pāpārangi e whakahau ana i te Karauna kia whakahokia te mana whakahaere o te awa o Whanganui ki a rātou. Nō te rā nei i tutuki ai tō rātou wawata i raro i te whakataunga Tiriti e hāngai pū ana ki te awa o Whanganui. Ko au te awa, ko te awa ko au. Ki te tūkino koe i te awa, e tūkino ana koe i a au. He ara tēnei awa i te wai noa iho, i te kirikiri noa iho, engari e tupuna ia, ā, e mana tōna. Kua tapaina te kerēme nei ko Ruruku Whakatupua Te Mana o Te Awa Tupua, ā, ko tōna ito e hāngai pū ana ki te awa o Whanganui. Ināianei ka tapatahi te iwi, te Karauna, te Kaunihera me te hapori ki te āta poipoi i a ia. Kia kore e parungia, kia kore rā e taka ia e ngā tikanga o tēnā, o tēnā. Nō reira, koinā oki rā te ireiratanga o tēnei rā. $80 million as the, the quantum and then a $30 million clean-up fund. There's also some cultural redress. It's a very significant settlement. Tata ki te 150 tau Te Āti Haunui-ā-Pāpārangi e whai ana kia whakamanatia tōna tupuna. Heoi, mai rā anō te Karauna e takahi ana i te awa tupua, he tūraki i ngā pātuna me ngā utu piharau, he tango waro i tōna waiawa, he whakawātea whenua kia māmā te whakatere tima, he tūrakitanga i tōna oranga. Tāku e kī ake, ko te hē o te Karauna kāore a ia i te mōio e a tēnei awa, ko wai a ia, e a tōna reo. You can go back through all the various law reports and see cases persistently brought by Wanganui River iwi to the Maori Appellate Court, to the Court of Appeal most recently 50 years ago. I tāmokongia te kerēme ki te marae o Rānana i Whanganui. Nā Tamakehu ka moe i a Ruaka, ka puta ki waho ko ngā tini uri o Te Awa Tupua. NZ Pikia, Te Karere.